Domi, mabali namin. Dom, mapanmikitaan ti tanam day di apong lakay ken apong bakit. Di mo't adda dagi di tinangdanan nyo amang dalos si taglawlaw dagi ti tanam. Kan pinapinturaan nyo pa. Wen, mapanmikitaan no niya tinagapuanan da. No napintas mo lang ti trabaho da. Sige nga maganad kayo. Di kayo basta umasidag ka dagi ti tao ija, nga uray amamuyo ida. Ha? Uray na bakunaan tayo. Saan tayo basta agtalag, saan tayo maapektaran iti COVID. Wen, amok daytan. Palagi plaeng. Sige, mapana kondom. Sige. Ay, wen gayam. Jak mo anay balaybayan dagi jili na bakabadom. Pakibalaybay mo man labiitan, dom. Nakaon. Ay, kunakon kay. Ang dalat ta assignment ka. Anyan. Ang gibalaybay pa, iti linabaan. Di pa ikat kaslasak tinaglaban no ka. Balay-balay ko maglahi nga nagjibadok alinabaan ni Rosa. Anyan. Gaputabadok lang nagjilinabaan na. Mayat latan tirik na amang ibaga asya kon tagibalay-bay. Sa bagay, adamot namin na panan na. Sa maysa, adalaki di makunada katuganga no sana makasapan ni Rosa ama panititulagan da papana. Nang rona ket kampusan to di papananda. Ibagadan to palakid di ama alalya ako ma. Ay, pera maalalya. Ay. Awan manay. Nataw-tawon na planok alipasan nga istorya. Baka una na tisayab ko amang itulog kanya kiti panaturo. Ay na. Uray, tanagluto kaya ni Rosa iti pangaldawan. Sakpaya pimanaw. Magaldawak tulangan ito makariinga. Ay, ubayan ni Toro. Puwera ba itiba? Ay, Saya at matkit day. Nung napandaro sa kinsufeng iya kampusan tao. Na makita da, nung nagtrabaho mo'tla dagi natangdanan nung saan. Chairman, napay ngay. Apay anje. Makasangsangit ka mat. Jay taname, kan lagay ko awan mo tan. Mapukpo kawan, jay taname, kan nilagay ko. Anya. Awanan jay tanem niyo kinilakay mo. Apay, ada nang iparaw, bagat na. Ada nangagaw, jay taname. Yay. Kasan mo dito? Mabalin aya amaagaw ti tanam. Inagaw na jay taname, chairman. Kasapulan mi titulong yo, kas barangay chairman. Sobliag jay taname. Ne. Tanami. Kunamanan. Agore ka man. Si bibiyag ka pa'y mat. Ngam tanami kung kunamutan. Dahil di lang pa'y mat
Apit, tinay-tanam. Ay, kastoy gamin day ta. 2-in-1, jay ginatang ko idi alote, ijay kampusan tao. Tanam may kanila kay ko. Aha. No, do, di aklang amen. Ta si bibiyagak pa'y. Ngam no naggindan kami kumaanatay. Mabalin nagkaida kami. Gapo ta si bibiyagak pa'y. Maituon aktaw kanila kay kao inton siyak mati maitabon. Awawawan. Amok nita sistema. Tanam a good for two. Kasjay nga raud. Ay, awanan jay tanam may kanila kay ikaw. Siyempre, awam mo ingatan ijay dagiti tultulang na. Ay, abangan no idi nakalida dagiti tulang day dila kay ikaw. Kat imbasi-basi bas dalatan iti kasamakan. Nagtulid na namang ibas-ibas iti tultulang ti tao. Di daman lang nagaligagaw nga amangan no maalalyada. Amangan no karop-ropat al-alyada giti nangagaw ijay tanume, Chairman. Sapay kat di da nagbutang. Sino nga min tinangagaw aya? Saan bingabaw? Awan ni jay timbaga jay si pultureraw anagaramin iti pansyon iday. Kanda giti na panagdalaw, Chairman. Idi ko nam. Kahit masawan, nabayag asa nyo asinarungkaran ti tanemyaw. Siyempre, manipod nagpandemya. Saan kami na nakapasyar ijay? Tala down mo idi na panatawan. Basta. Kahit anya nga ruti plano yung aramidin nita. Chairman, dapay dua nga aldaw apalabasan. Sakbay ti kaaldawan ti piyesta dagiti datay. Kahit anya. Dapay gundaway. Kayat ko ang mapasubli jay tanam may inton kaaldawan ti piyesta dagiti natay. Anya? Ay, tulungan na kami ko ba, Chairman? Mga asiyo ka di, Ni Anggay di ta sektor 3. Napana dya barangay haul? Buen, ada ka no nangagaw iti tanem da, ken lakay na. Wan lakay. Dinungdung awan na dya pinoon ti akasya nang yung iti mismo atanam. Ne, apay ngay, ajay pinoon ti akasya ti dinungdung awan ni Anggay. Siyempre, no tao ko mga dya akasya, iso ti sakse kadag iti napasamak. Ayan niya daytan. Di kaslakit din pabasulin na di akasya. Ay, samot di. Ay. Di kat, dagi jay di makit kita, posible nga agumumok ijay. Kas kumano ada kapre nga gigan ijay. Uno urean niya kadag iti parso adi makita ijay. Unaya. Ngem kayat dangaron nga agpakita kadakwada dagiti makunkuna adi katatawan nga gigan ijay, alaman? Ay, day talaan takrot met nga rod day jay nga Anggay. May ramraman da taon nga problema dita. Ay, kataganos ka alakay. Tasika ti barangay chairman. Kumaano di dain niya si dagkan ka day a problema da. Malaala. Mapanak iji kampusan to inton bigat. Amwek no anya talaga tinapasamak. Pambaram mo ta namang kita iti tanam day di amang kaninag. Anya mo tani katuganga.
Anya ka ti paliiwak ito sirok ti nagrup mo sa pinon ti akasya. Sakit imbilin lang agtangad-tangad akano. Kitloda sa nagagangay ang mangyag kan makita. Sa anak kano nga agaligagaw nagbuteng. Mga lungay ka pre ang nagsumpapi iti nagsapalan ti makita. Wano kaibaan nga bitbitin ka nagitisa nga ti makita kung lumatangad ka. Ay, makatarayak to pa nga ta. No kilat nga datumpak at agbiso iti mismo sang anak. Sa awan matatao iti asidag. Katimat katugangak agustay. Napananamot nga ta. Inanawan nakmatlat ta dito yan. Hi. Dakas lang nag-hi. Ayan tinag-hi. Adaak dito yung likudam. Nagpintasay. Tas lang nakarubot ang makikasar iti simbaan. Pang-aasim. Tulungan na. Apayadeng, anya ti problema. Napatapwa kak iti balay ko. Anya? Ayan ti balay mo. Tapaya dito ipay kampusan to tinaturong mo apagpatulungan. Taga-kampusan tuak. Anya? Awan mo't makita ka balay dito kampusan to. Sa dino abandaya. Di talaang. Sa dino. Di taman ni. Di ta masikigam. Nagrigat kalakit din nakasarsarita. Ah, Tulungan dak. Sa ninungay ti papanak. kwa. Tinasayat. Agtugaw ka pala ang dita. Urayan ka ni katugang kagusteng. Nalay nga mamatok na ikan. Sanag matamasikam. Simot na ito babae. Saan nga susurot ibagbagana. Tulungan dak. Isublit ang hindi tanam ko. Ah. Tanam ko nam. Alalya ka? Uway. Alalya? Ay, taray dumeng. Ayan ti bagbagam babae doming. Na, awan mo ito ni talikodak. Anya? Kumamkamat itay. Promise, sana kagul ulbod. Anya? Ay, takrot ka talaga. Nambaramla si murot dito ayan kun ati bagbagam nga aliha. Isang tatang. Talaga nga danay sangsangayan ti kinapintas na nagpakita kanya. Ngam al-alyagayam. Malalala, husto dito. At dangataan nagiturorayin ta agagara ta rito'y. Ala, inta kita ang idaan. Nukasta, sika tinangagaw iti tanam ti aking tanam dito'y. Nay, awan inag-agaw ko at tanong. Adda! Day taban day! Nagpaaramid kan iti pantsawon. Idin to taad akin tanam dito yan. Sino kumamot ti aking tanong? Tanam may kanila kay ka. Ano? Tanong yok, kinilakay mo? Ano? Naitanam kan aya? Maitanamak tumot di ta intong matayak. Saya. Di ka katawa. Nakakatawa kayo tao. Makiapa-apakan, iti pakaita naman to. Din to ta, di mo pa'y mo, nukaano ka amatay. Mabit lang. Di kan mang pilosopaw. Tauso itan dagiti agdutuon anatay. Bangkay iti tanam. May sa atanam ngem dua ti akin tanam. Kas iti da iti tanam da ken lakay na ako na. Kalawang, tanong yo kinilakay mo na isot ko nam. Ayan nga ro ti ebidensyam, oh. Nasken ka di pa'y ka. Ay, awan mo, kapsat. Dayaw awan kan sa ating tingatal daw. Kanya na yaw awan ti bagbagam.
Ambom asaan asikatin na kauda dito. Isu nga, ikatamday ito'y pansyon mo dito. Naglaing kan, saan amabalin ayakar ti pansyon? Kundi ka man, saan ko apansyon day ta? Pansyon day di kabagis ko anatay iti bisay. Saan mo ayakar dayta? No di ka dadaulam. Tadagijay tulang ti kabagis mo laigan ti yakar mo. Naglakagayam ti panang pampanunot mo, iti pan nakayakar tinalpasan anay tabon. Hanggang, saan na mabaling? Ala. Tangay kas lang awanti, may pakitam apamanek tanem yo ken lakay mo daytoy nagsaadan ti pansyon ni Pulana. Ay, saan apulano tinagan ti kabagis ko? Anay pansyon tita, Chairman. Ala, uray anya ditan tinagan na. Ti kasayatan ita amaramid, ket agsarita kayo iti legal. Tapno makita, wenno maamuan no asino ti mapaboran, wenno addaan karbengan iti dayta atanam. Anya? Kasano dayta? Agsango kayo iti korte. Anya? Kasanaw. Saan kaun maikararagan nila kay ikaw inton bigat akaaldawan ti piyesta dagiti datay. Ta adamo day ta kabagis mo ang nakatuon kun kuana. Itantan mo, takararag mo. Saan na babalay? Asaan ang makipiesta? Kasibot Ala, awanen ti adu asaw. Marami ti rumbang. Pumanaw tayon diti Campo Santo. Tamangan no, bumangon dagiti alalya. Kanya nga, nalpas ti tungtungan. Wain kagawad. Awan nga raw na, hindi problema. Awan kanya ko. Ngam day nga anje. Napilitan sa lang imanamong iti napagsasarita. Nga pa nga, pagkunam mo dito kasta. Una, ta saan samot ang nagpirma di naaramid nga agreement kagawad. Anya, at nung nakita mo ito nagpirma, Naging pipirma lagayam. sigurado ka iti dahi tiyang imbagam. Ay, wan, kagawad. Binay akla angan. Tano dinilaw ko, agrekyar kami manan Kasta, siguradong harod nga danto man ririyang. Makamu kayong tulatan. Dumain, papanantaya. Ang mga no sa pulam na tadatatang. Itayan lagi jagin inagaw iti tanong. Aywan, anyat ba nagdagijay? Saan analawag di nagsasaritaan iti barangay yun? Tanong mi dayta. Isu ada-adailan yung dayta. Pantaw. Ay, di ka iskandalo. Agrarambakan, dagiti minatay tayo. Di ka agbalin akiji angge. Una akong ka. Chay ka dyan. Ang win-win nagdagijay. Apaw. Masilig ka kanakwada. Nay, apaw. Imbag, tanda kayo kagawad. Wait! Nasaya at kadda kayo. Uray ni chairman. Adda kumamay. Apay, di mo tadan saritaan iti barangay hall. Bayan nyo pa'y amalpas ti pista dagiti natay. Jack, mapagsusurot ti kararag kagawad. Di kang kikikot rosa. But-but ngak na dagita. Anya? Di nyo ka di makita. Rimwar na gital alya tinaitanam dita pagapapanyaw. Ang alyan na kayo! Ay! Tanam na ka no. Tanam. Pag-iinagawan. Nay. Tanam mo't ang tinatagtagainap ka. Dumi, mabali namin. Ay, anyan, dagijay ka baranggayan. Anya man ang tinasagap mo, iti ipapan mo iti store. Dagijay man ka no, nakapudno. Nakapudno nga. Dagitay nakapudno ka no, iti protocol, iti kubid.
Kasano nga ibaga man nakapudno na iti COVID. Nakapudno da ka no, gaputa manipod iti rugi, sinursurta ti protokol. Aging ka na kompleton, ti bakuna da. Dahil ti pagkunanda, nakapudno da. Wandom, gamday, isudamot itan ti pasaway. Apaya pasaway da. Wen takampante dalatan nga agwara-wara. Labos da pa istambay ti parparaangan wenno sangot ti store. Anya, ay, nagturod dan, no sila labos nakit din ngagpasya-pasya. Labos dagiti subsubda ti kunak. Awan apot da. Ay, awan face mask da. Wen, kampante da sandan amakubit ta kompleto kanon ti bakuna da. Yan na yan. May balbalakan, mat nga ganad taylat ta. Ure no, nakapabakuna tayo. Ure na kompleton ti bakuna tayo kontra COVID. Saan tayo pala may baga, no? 100% ano talgad tayo kontra virus. Isumot. Distancing pa lang To be safe kunada nga ron. Correct. Tirigat na kunam. Makilala o kadakwadan dagiti anti-vaccine. Anya, nagjay sana nagpabakuna. Ibagbagada agagangay latrang kaso ti COVID. Wendom. Mm-hmm. Makapasurun dagiti nagsasauda. Sanda mamati ti COVID. Iso asandamat ngagpabakuna. Taipatay tayo kano dagijay a bakuna. Nakaro na iti piloso po, may papaniti COVID. Nene. Ay, tinungtungan nakmatandam. Sige, tagluto ak pa iti pagarmo sa ranta. Ay, abang kanto no makaluto Ayan yan ni Rosa. Kasladak kalauna yan ang nakataktakan na ti panagsarita mi. Ayan na. Sa bagay, anyat oras ay. Agalas 8. Wala daw ako na mapanit yung barangay hall no ka. Pawal urayak iti ayab ni Rosa. I-rebyok man pa ito yung sinurat kong istorya. Sakbay nga i-email ko. Naglokon. Bigat nga ang tutuglepak. Kurang sa talaga tituro ko Basta no? Alas 2 sabot nga minitay parbangon ni day nalukaga. Gapoy ti panlakabatibat ko. Agsanggirak man pailangan iti tugaw ko. Ay, mayat na gidamak. Parelax. Sige, Chairman. Siya akong di makamu dito barangay office. Bye. Ay, una ang basawang ni katuganga ka, Chairman. Salbag ka nung nagiging piloso po amang nyalang alang iti COVID. Kasalumot nga minaya. Nagadulang arudan tinatay nga po iti COVID. Nga mado pala nagiti di mangikaskas o karagiti protokol. Ado ba't nagiti nakalasat anang istorya karagiti padas na iti isolation facilities. Nga kaskasti. Nga ibaga pala nagiti pilosopo nga overacting dagijaya nakalasat iti COVID. Makapasuro na nagiti nagduma ka barangaya. Good morning, Kagawad Tuming. Anyat may paime, Josepina. Ay sos. Nagalasan day tanga wag mo kanya kagawad. Urayak lang tintayag gamakangag. Anya? Jo, kunamlatan kanya kagawad. Imbasura kung day tanagan Josepina. Nagan day di apong ko ititumang kabaw day ta. Ya mukit impanagan dananang mukin ka na ita.
Apakalaglagi panday ti day di ina kusipina wano hosipina. Kasta nga paiso. Siyak met nga anak dati agsaga ba? Agsagaba. Wanmat! Agasam! Naganti bakit tinagan ko? Idinto ta nagtarakya ka baro. Ah? Baro. Andyan. Ano? Ang katawakit din. Josie, tinagan mo. Asas! Adadaman na dyak kayatan day tangan niya. Wag mo kanya kagawad. Woo! Puwira! Puwira day tanagan. Tanatay day tan. Please! Hindi kayat. Apa yan? Impatawid dan iti day di ikit ko anatay iti sakit tinakam din nagan day di apong mi iti tumang. Kat day ta tibirngas na. Iswadya kayat. Jo, kunamkad kadilatan, kakawad. Okay. No, day tatalaki tinagan mo, di iso ti masurag. Sa bagay, salmot nga taaday tanagan mo tiga po na ngay may kaditi barangay office. Anya? Ay, anyat may paay may. Kwa, mangala ko may iti barangay clearance, kagawad. Paritan niya. Puri ni purpose latan na, kagawad. Sige. Ngam subyam tulaga na. Tawan pa ni chairman nga agpirma. Kang runan na. Awan pa imot ni barangay sekretary tayo ang mga ramay. Kastaya, Urin to nalaunan ti panagsublame. Nalpas tungatan. una na, Gayam, nagpabaksin kan. vaksin. Awan day ta vaksi-vaksin kanya, kagawad. Jak ka sa pulan day ta, tanasalun atak met. Anya? Ay, saray tiyo karagi ti pilosopo. Day ta COVID. Gagangay la pa natengag tinagatrang kaso no di maasi kaso nga gasan day ta. May sa kagayam karagi ti awan pamati na ti COVID. Wan kagawad. Diyan kilibak day ta. Di mo makita nga arkos la ti rupak day ti face mask ko. Ah, Timid ko lat aputek no ka. Unusan. Nakabitin la iti may salapayag ko. ah, Takasano? Sa anak mo't makangis no ka. Parigatik lati barak ah. Tadyak mo't makarelax. ha? Mga nuy suntupay kid diti pakatayak ah. Masuffocate akmatan. Kasta? Negosyo kit dia. Kitaan niyo man. Nagpigsaan negosyo itan ti face mask. Kas kada face shield. Pinaaduan. Pinapintasan ni ti design day ta face mask. Agraman face shield. Oh, saan kit din, kagawad? Pasensya ka ni Jay anak ko kagawad. Imbaga na kanyag ti panang pilosopo na ken kaide dinamag mo ka no nagpabakunan. Dayjay? Awalan yaman na dayjay, manang tumasa. Sobra ti kinapilosopo na dahi nga anak ko. Lakyan nga main. Awan ko matidakas na nga uri lakyan no saan na pilosopo. Sakat ti pay agrara-ira ita asakit a problema iti sangalubungan ti pilosopon na. Unarod nakaamamag tadon tinatay. Ado nga ro din, kat dahi ta ko mati makita na iti pilosopo. Ibagbagag nga rod nga mga numabalsan iti laing na sumao kontra iti COVID. Sana pa nang idawdawat, kin ad-adapay saan na pa nang irurumen, no ngay nga ta makovid mo, dagiti kasken ko na pilosopo. Ay, apo, saan kumamot ah? Saan nga dayo mapasamak ti kasta kagawag? Ay, pagdandanagak la kanayo. Ha? No makasalaw iti adda COVID na ket maakaran, saan met lang ay sukat ti maapektaran. Agpay sureta. Kanayon arumwara jak amo, no sa dino ti papananda. Palagi pa nyo akanayon. Wen, apaan na kami mat akabalay na nuwa. Maringrengket nga taa. Kasan ulo daytan? Dayta ti ginagarak dito'y balayo kagawan.
Pasensya amla ko man jay anak ko. Awan na nyaman na jayan, manang. Amok mo't ya anak mo. Imbag na nadanon ka dito'y sangot store, ading ho... Ops! Ha? Di mo ni balikas tinagan ko. Ay, wala niya. Adda pumintas ka, no tinaibunyag anagan mo, timayawag king kaading ka. Di ka manambot! Ay, ne. Nakaammo piti na abirngas ko, hindi ubengak. Ninanang mo! Ay, sa bagay. Saan kumot nga ibelang na abirngas ko, hindi ubengak. Nay, dan sa paspasagida ma. Ay, awan. Ay, talaga ka de, asan ka ngagpabakuna? Di ka man dagulit tita. Imbag ta nakita ka, Josefina. Ay, ni Chairman man. Pag-aayat daya, wag kanyag di saan ko kay kayo tanagan. Saan atinagan mo ti kayat ko pagsaritaan? Wino ibagaking ka. Amukon nun niya ti baga yung Chairman. Saan sa pa yung nagpabakuna, Chairman? Day tangaraw. Awan sa mo tinaipaulog alin taga kasapulan nga, pabakuna tayo amin. Saan na compulsory day ta? Saan na pinilitan day ta? Saan no saan? Ngam si Kanton ti agiya ka riti sakit. Sikat agisang pet iti barangay. Ta siyempre, si Kanton ti kaptan ti sakit amasagap mo iti papapanam. Anyan day to? Malakse, no pumanaw ka diti barangay. Ay, Chairman. Nangag mo, ti inaangaw asinao ni Presidente Duterte, ano ka sa pulang ka no, ulyan langan dagiti agpabakuna, iti babalay da, dagiti madi, ngagpabakuna ti kahit ko asawen, dati makaturog dan, tabakunan da ida nakaturog, tapno sanda na makalisay kahit mau. Anya? Tilay bagbagayo, Chairman. Maya na, ano kasta, Chairman? Kasta ti kina-istrikto ti pan nakaibalbalakad, ti pan nagbabakuna kumati amin nga umili. Sige, Chairman Panawan kayo pa eh. Bye, Chairman. Tangken ulo tayo dyan, Chairman. Pasaway talaga. Madlaw ko kat, saan samot anayanak alakyan winutumboy de jay ha, buyay? Isong harod aplanok nga armay, Chairman. Day tanabara. Sige, armam, tabarang lumok nang jebi mato a prinsipyo na. Ay, talagang armag, Chairman. Unman, kat numaarimon, taldingam adagos, tapno awan mintis, kat mayat to ngay kasarmon. Di ka madanagan, tasyak to timay sa aninong yo. Tulungan kanto baro. Talaga, Chairman? Huwin, asap na ito'y baro. Una yan, Chairman. Ay, susina, pagbali ng babae na yalak yun, bareng mayat to ngagpatudok. Ini Chairman, Mike. Na. Bareng mayat to ngagpabakuna, ti kahit ko asawan. Kurt, pagang angawan ni Manday di atumbuyan. Asan? Desidido ni Puy tamangarem. Asawaan na talaga numaaram na. Sungag-saka na kabakit. Ay, anakin tanto ida iti kasar. Ay, aputil, aramidan iyo. Ay, susyak pa. Aramidan ti amin na pamuspusan. Tapno maalukoy ti amin na kabaranggayan ngagpabakuna. Tanay, adu pa'y ladita ti sana nagpabakuna. Gabi ti nagduduma arason. Huwag ba't kit di ngala, makamukay man langan. Tila mapampanunot mo ako nak.
Ni Tatang Jem mawag kan ka itay, Dom. Uy, maturog ako may tayan. Ngam kapilitan nga agsubli ak di barangay outpost. Apay ka no? Tsak man maawatan. Awan mo tamo ka na tagsa na problema ni ti barangay. Anas ka na pagalertuan ming opisyal. Mapangkalatan ah. Una, narigat no saan nakamapan. Am-amo kon ni Tatang. Wen ah. Saan nakapakadanagan dito'y balay? Tanatalagad mo ti pan nakaitrang ka dagiti ridaw ken tawa. Wan matket di ah. O di ka sana. Agrubatak na roday. Wenan ah. Amo mo ti ugali ni Tatangan. Umawag tumanan no di nakapayla mauray. Sika ti pampanunutay. Kanina na. Awan mo't kadwa na ijibalay. Ay, wanan niya. Ay, kastilaangan dong. Dagasam ni Nanang, taitulod mo ditoy. Mayat nga rod mo at apumanaw ijibalay na. Ay, wanan niya. Siya laangan ti mapanijay. Agkuyog tan. Sige. Itrangkatan ti balay ta. Maaram nga tangarod ni Buyet ni Josefina, Nanang. Mamati ak anaaram kan maasawa na dayjay. Ni Tatang mo tinang sugsog ken ni Boyet. Ala, kasla masigurado yung gapukin ni Tatang. Siguradon arusa. Ni Tatang mo pa iti kunaam. Ang mga nisupay katinangaram para ken ni Boyet ah. Makipagtanod ta ita, Doming. Ha? Nga po ka diti imbagayo kanyak may papankadamuyad kan Josefina at Exactly. Wen, mapandigaan ni Buyet itumboy ita arabi. Intaag siim. Anya? Ay, siya na dakas, taramidon ta. Kaya't kula siguradwan no kabaalan ni Buyet a pagbaliwan ti prinsipyo da jay. Supaya maksay kadagat ti pilosopo iti COVID. Sige. Ang napaglan na pilosopo na dyan. Ay na, awan natangken na pandisal iti napudot akapi kung nangarod ti daduma. Kasta ti kayarigan da jay panangarim ni Buyet kin Josefina. Di ka agarang rambutan. Ang mga numadugsak ti si imon tayo. Wanda dito ulit ti balay. Kaya, isumot lang awan masirip kun. Kat naglawag ang masilawan dita. Imulog na. Da, kunam, duada. Uy, isa si putam tayo da. Rambutan. Ayan dan. Masaag mo tinagtulungan da. Madam ni rambutan. Surutin ka Doming. Piliyo ka talaga, Boyet. Manggag mo. Mahal. Uy, tara. Mayat sam. Kunak tumet. Nakapudno ni Buyet. May nusuan kadagiti pilosopo ng anti-COVID kan anti-bakuna raytan. Tumpak. Minus one, Doming. May nusuan. Hoy, Dumeng. Apay. Unay ka kinalaing mo na maturog. Nagluto akla iti pagar mo sa ranta. Naiturog mo pa'y laang kat nagtagtagainap kan sapa yan. Ay, anya dyan may nusuan nga ibagpagam. Ha? Ay, awan lang sa, awan. Doming, mabali namin. Awanen, rumisak-risak man na nakaslaban nasak dagiti kandidata o chairman. Nasa umon. Katidakas,
Piniltak manin tararamidon da. Iso nga ron. Imbes ko mang iparang dati plataporma na. Ngam saan? Tamang padakas mat itipada da kandidato tiraramidin da. Wen nga rod. Malagip da pa lang ti isyo ana pasama kiti talupulon. Atawan wino talon adikada. Nang ron iti basol di maysa ken maysa. Mas kada kun nibar ng ibagbagada. Kastan karugi titara ti politika diti pagilyan tayo. Pasig amin at trapo ako na dagiti kandidato. Ngun nga ron. Kasta ti mapaspasama kita. Ngam saan nga mo dagiti daduma a politiko? Ano kaano abat batikusen da ti maysa a kandidato in padpadaksen ad damot alumatak da ito. No kaano padpadaksen da? Sumigsikat met takanay no madakama tinagan na ket sumagupsup iti panunot dagiti umili. Gusto kayo. Ken mapan ti simpatya dagiti umili wenno butante iti tao a mapadpadakes. Isu ati mairanod iti dayta pambadakes dagat ti padpadaksen da. Pudno na ita, tata. Kinsan lang dayta. Adamot dagiti epal ako nada. Nalaing da sumakay iti isu. Wen, kundi paborda yung mapadpadakas tapno mairaman da mapagsasalitaan. Sanaya, Talaga nagduduma ti modo no style dagiti kandidato. Nangro na ita. Tasan langan adagiti mainstream media ko nada. Ti mangiwarwaragawag ka dagiti political news. Tado pa inti saan ngagtalag. Kan mamati kadakwada. Tana kadidilaw ka numit nga da paboranda kandidato no kwa. Oh. Dahil tamot ti madi ita. Kumakit patas laeng Tasaan mo nga mo? Ano jay to saan mo pinaburang kat isumot ti mga bak? Gusto kayo. Naitamot ti issue iti kan ni Presidente Digong. Ay wan. Nakaluksaw, tasaan da ka nga inere ti political ads na. Dinto tanalpas na anabayada na. Isu dayta ti iso. Sumot ti kunada. Sanda ngamin anam namaan nga isut mga bak. Oh, di damo, landslide gayam. Talagang ado ti kalukwan iti tiyempo ti eleksyon. Ado asin naor ti mapasamak. Dagdag bawas issue. Kan iti nalikod. Ado ti nangibagaan na switik matik kan napukus-pukus ti dado mga kandidato. San lang nga dayta Ado pa'y ti sigod nga agkakadwa ko nam. Aggagayam kan agkakabagyan nga agaapag po iti eleksyon. Daitan ti kadaksan. Ado ti madadaal a relasyon iti tiyempot basing kawal. Ado, mati may baga ni katugangak, may papanit ti basing kawal. Ado, mati paliyo na. Kat pudno amin nagitimbaga na mapaspasamak no tiyempo ti eleksyon. Ado, ti saan nga kakatunusan. Ado, pinadakas, kan anyapay dita. Tay ko nada. Awan permanente akadwa wano gayam no tiyempo ti eleksyon. Tanda lagi ti agkakapartido ano dumtengan ti eleksyon. Agkakalaban ran. Nangaruna no agambisyon tay aday ti nabababa posisyon ang umato. Ay na, may manan tituglog ka. Agam kasano na ito. Manipo di chiftano da kakastoy. Saklatan ti mabatbati di ti barangay hall. No pumanaw ni tatang. Kat saan nga umayag duty ti kagawad nga akin duty.
Naspakan ti raya-raya kunada. Apay, masiguradom amanok mo. Ti mga ba? Kagawad subang. Wana, isos! Isot number 1 iti survey nga aramiden da kadagiti barbarangay. Ay, nariga ti mang namnama kadagita. Kunamlaang data, gaputak kulilatan ti kandidatom kagawad suro. Ay, sige man nga raw. No talaga ang mga bak, ako nam ti manok mo iti kinimayor. Agpinus na ta. Una, shoot! Anya ti pustata. Sige man. Ala, orbon abaka, mga bak kaldeng. Anya? Ada orbon ti baka, ken amok nga ada kaldeng mo. Nakarit ka talaga, kagawad supang. Wen, taamok ang mga abak ti manok ko kontra ti manok mo. Makita man nga raw. Kasta kadakkel ti pamatik ang mga abak, ken landslide pa ti panangabak na. Ay, di mo maibaga na ita. Agsipod tamadi ti pakasaritaan ti pamilya ti manok mo. Ato ka no ti mading inararamid ti amana idi anagmayor. Kan agdama a mayor ti manok ko. Isu nga awan laban ti manok mo tanaabak idain. Uray anya pamadakas ti aramiden taken kuana. Tanakariingan dagiti umili. Kasta? Bastawan sinaor wenno dagdag bawas. Anya? Ken saan matan ama ulit tinapasamak idi election 2016 nga adu ti naduktalan da akinaswitik. Babaen iti switik matik ken napikos-pukos ako nada. Isumat anangabak kanu ket ti manok mo amayor ita. Ay sus, awan na panaknakan kadagitaken na abak mo ti manok mo iti protestana. Iso nga aging gayta, mayor pay lang ti manok ko. Una, naigam dati turay ako nada. Namanipula ti amin. Kapartidwan ti manok mo a mayor ita, tinakatugaw idi a mayor. Ay sus, awan ebidensyada iti dayta nga ako sa syunda. Sandalang maawat anaabak na. Takasta talaga sanaya. Awan maabak a kandidato no dinasaor kunada. Wen, ngem ado tinaurnong nga ebidensya. Ngem saan daan ay kan iti gundaway anang iparang kadagita nga ebidensya. Takasta karugit itan ti politika. Awan, pasig abungat politika dagita. Ngem no adda pay la siguro sinaor ita. Ama nga no agrebelden dagiti umili. Anya? Ken amangan nga ag people power dagiti umili iti ili tayo a santa disgrasya. Totoo awit. Ken nakabantay amin nga umili. Naglawag dagiti actual survey nga inuwayat da kadagiti barangay. Mismo ang makasarita dagiti tao. Maisurat met adagos ti songbat da. Saan mat aday jay ti pagibasaran ta aktol abotos mi kan panagbilang naawatam Amok ngem nabatad apam managnag dagiti actual survey anariingan dagiti umili. Naumadan ka dagiti adu akari nga intayab ti kali. Isot ko na ni kakasak ka Tanangeg na tinagsaritaan da kagawad supang kan kagawad surot. Sus, malagip ko man ti kasta ide a pinustaan ngam buksing mat ide. Wan, kat ni tatang mo ti may sa idi anak ipinusta kan ni kagawad surot. Sugat turmaday dya kagawan. Wan, ngam naabak idi ti kalding na. Anyat pinustaan wano postada ide nanak. Diyak malagipan. Diyak malipatan da ijay. Kalding mga bakiti ukin. Ano ya? Pangluko da nga raod kun kwa na.
Nagadulak, din unay katauken mga bakkaldingan. Wen, ngem tinatuloy kat bumaruanwang kontra kaldeng. Asino ay tinaabak iday nanang? Tay kaldeng ni kagawad surut tanaabak di postana. Tisindada di kalding na. Nyapay nga ron ngay. Kapilitan. Saan mo ti din ang makababawi? Taim pa pastor dan ti kaldeng kini kagawad ostong. Day takat tinakas na ita. Kat ti madipay iday, saan nagaya makukwa di kaldeng? Anya? Impatarakan lagayam ni kakaansong. Anya? Ay, naspak ti raya-raya ako nada. Iso kapilitan. Binayadan na di kaldeng. Loko maangarod noin lako na ti saan na ako kwa. Saan mo ta nakalisi idain? Tain darum ni kakaansong iti barangay. Isumat tinistorya ni nanang kanyang itay, ta inistoryamat ni ina sakat, ay sa tinagpinustaan da. Ni kagawad surot, ti agdama a mayor ti manok na. Ni mat kagawad supang, ti limaban a mayor ken naabak idi iti kina mayor. Awan na di da mapampanunot nga ramidan. Ultimo na ita, pagpipinustaan da. Saan lang ay suda dong? Adulakit di tagpipinusta may papaniti dayta. No asino ita ti mangabak a presidente. Kina gobernador, kas kada congressman dito'y probinsya tayo. Kan, kina mayor dito'y ili tayo. Ngun ngagpaiso. Mangan no ada mangipostay tinuang na. Nasaya at laeng nunuang. Anya ko mamat sa bali. Ang mga naipostada pa'y din ti asawa da Anya? Lalabos mo't na ita. Wandom, nang runa kadagiti san unay ang mga ayat iti asawa da. Ada kadimot kasta. Anya di mom? Di bagbagakat babae ti mangiposta iti asawa na. Anya? Tay babae ti makipinlusta. Apay, sana mabalinti kasta? Ha? Awan ayat ti makaaramid iti kasta. Diaklam mo Mawan siguro. Adda. Nang runa kadagiti maparparigat nga asawa, wano isuksukat da. Si kamat limadanan ko dito, kagawan. Saan ka di adim magas ni chairman? Aday tay, ngam aday mawaking kuana. Nagpakadamot adagaws. Sa bagay. Si kamat ti officer of the day, sana ya? Ay, wang kagawat. Nasayat Kasta, ag-duty kayo mat no duty yaw. Sigod mat, manmanuak mat nga aglangap. Ang mga no baliktad ti kayat maasawan. Anya, Manmano kamat nga umay ag-duty. salbag kamot kagawan. Saan mo pumamat ng ipadlaunay Para ka natalaang da dyan. Iso Awang gayan. Pud na nagpinusta kayo kan kagawad supang. Ay wang, nadamag mo gaya mo da dyan. Nasao kanyak ni Rosa. Inistorya kano ni katugangak asufeng. Ay wang, salbag da dyan kagawad supang. Abakag kita ti orbon ti baka na. Nga ta. Katno tayo samat agnam number 1 iti survey ti manok na. Ay, awan da dyan. Mabaliktad to numadanon ti eleksyon. Saan ka agsisigurado? Surwin ka no, nang runakat na pigsamat ti malutluto a katandem na. Ay, uray pay. Uray kataan nyo. Tay manok ko ti mga bak. Nang runakat, bakilablaban iti kina number 2 iti survey. Kan iso ti agdama a mayor. Mahitan to Taado ti mangibagbaga. Anangabak ti manok mo. Ta naswitik matik napikos pukos ka no. Saan da anapanak na kanday ta? Saan dala ang anaawat anaabak ti kandidato da? Ano nga mintimas daw?
Dahil di kat number 1 iti survey kadag iti barangay tinaabak a kandidato. Ngam apay nga, ngay di binilanganan kat naabak mo tayo. Di ta, ti pakakitaan nga awan day ta sorbay-sorbay. Ta saan mo't aday ta ti pagibasaran iti mga abak. Tento aktol a binutos kan panagbilang ti masuraw. Ay, ada kayo manin dito. Agirikiar kayo manain. Ay, pasensya ka na ina. Pasingkidan mi lang ti pustakan mi kinikagawad supang. Uwan ina. Promise. Karnyan tayo ti kalding na. Aw, sigurado ka, kagawad supang. Ti ko nam kide, bakak ti baka maun. Sabag kayo. Awan na saya at mapampanuno yun. Kaya't kulaang nga ipakita kin kagawad surot, asaanan a mga bak ti mayor ita amanok na ina. Asaanan a makapagsaor dagiti aliporis na. Mapanak na ka, ngagsaor na, Pantayan mi austo Ket numadlaw nga adasin naor, agprotesta kami adagos. Ay, aramitin niyo. Ay, aday tan ni kagawad dumeng. Ay, nasaya at adakan kagawad. Si kaman ti sakse iti panangi-final me, iti pustaan me, kinikagawad supang. Anya, di dak man niramaraman ita kalukwan niya. Ay, ulaw da nga raw kagawad. Yaman kagawad, saan a kinaulaw da itoy? Wan kagawad, sika timang saksi. Da kayo kada inasak ka. Ta itapay laeng, ibagakon, karnyan tayo ti kalding ni kagawad surot. Eleksyon na bigatan, Rosa. Iso ngayon, pinalda, ti pinustaan da. Talaga nga ituloy da ti pustaan da? Uy, Urbon ti baka kontra kaldeng? uy. Nagturada ni kagawad supang? Naawan dagdag bawas sa mapasama kita. Mga baka nun, ti kandidato da kagawad supang. Sa bagay, adutag ko na alayos ka no ti maala abutos ti limaban iti kinamayor. Ta amin na naiwayat nga actual survey, kadag iti barangay dito'y ili tayo, kat iso ti kayat da. Iso mo, ti kunada. Mga bak nga tandong. Lumaabak, agrali da kano iti munisipyo. Kat di da ipalubos ang may proklama ti winner no ti manok da ti mahabak. Sos, kasla makitkita kung ti dakkel agulo no kasta. Sa pala kumaat awan kinlusit tap na awan gulaw. Saan ka masayangan ni Turbon ti Bakam kagawad supang? Saan, Rosa? Kun saan ang amaabak? Napigsa ti kandidato mi iti kinamayor. Tamakita yung maat. Iti lasod ti talo atawan ti panagtakam na. Awan mat na pintas ana aramidan na para iti ili tayo a Santa Disgrasya. Ita, Awan? Ay, adamat kaya. Ada 50 meters a concrete road nga agturong dito'y nagbugsutan. ha? Nakadkadlaw, taada pa'y barangay Anasiro idi naabak a mayor. Ayan dagiti tao na ijay abimutos ken kuana. Napanan ti butos da ken imbutos da kanumat. Dayta ti magic. Wen, na magic matic. Ngam ita, saanan nga ipalubos dagiti umili, ang mga bakpay dagiti kurap ken kumkumbyo kung a kandidato kas iti mayor ita, Rosa. Yes! Woo! Nangapak ti Mayor May! Intay partsyon, antay nalok mag-akaldeng na kagawad surot. Kasanaw nga kagawad. Naiproklaman tinangaba ka mayor. Kasano na pasama ka? Kat nagsaor kayo pa'y. Ada pa'y dagiti flying voters yung
Naabaklat ta, ti manukyaw. Sasaumot kagawad supang. Pasumat. Naimbag kitin, ta nalaing ita dagiti taga-komil. Kastamot dagiti lumagar. Nga adda dagiti nagan, asaan ataga ditoy. Alawan, unan. Nangabak kayo nga mada ko ma-request ko. Anya dayta? Di mo ibaga nga ibabawim ti pinostaan ta. Ay saan? Nga oray saan ko akalding dayjay. Anya? Ha? Impustam di saan mo akalding? Oo, nga. Kapilitan na bayanak. Kalalaton naklaki, di tinangtarak na. Kat anya nga rog ti request mo ita? Ala, ibagam. Nuko na ay babawim. Ay, sana mabalay. Ibagamon kagawad. Nanyati ko na ma-request mo. Ako mabalin para manandakmat iti pinapaitan na. Anya? Wag ni Ayat. Ako na ni chairman. Isang pag-atalaga ni Ayat. Naalala yung ha? Anya? Na taga-inap kumut, hindi pustahan na kagawad surot, kan kagawad supang. Domi, mabali namin. Nakaulimak ti sekretarya. Basit a kwaderno, timulmulang-langan na. Nasayat mo, no saan nga agistorya ita? Makakonsentrate ak ngagsurat. Agsasara tayo to ijay. Jeruangan Nene, nasasya. naglukong. Hintong-dongdan, iagsaba, kadagiti amin na Ay, Ay! Sorry kagawad. Nasingakan sa mutan. saan mo it? Mas dawak lang. Andiyan ito akan kantaam. Ay na. Kanta da ito di kapilya. Para kadagiti natay. Kan kadagiti matay tupay. Kan syempre, para matan kada tayo si bibiyag pay Ay, un kaya man niya. Makipagkankantaak mo't itiday na mapan kami magmismisa kan Rosa. Nagpinta sa amin ti mensahe nito yung kanta. Ay kayat ko man. Uy, napintas. Ibagbagada nga da sa bali alubong nga papanan tayo, kalpasan ti papatay. So kalpasan tayo alubong, anda sa bali alubong. Nga iso ti agnanayon, anaid tayo. Ngam sana may sa alubong. Wen, maarisit to kanon dagiti pinarswa ni Apo Diyos. Mailasin ton dagitay dakes iti naimbag. Iso tayo kung nadaan langit kan impyerno. Taga-langit to dagitay maisalakan. Taga-impyernon tumaten dagitay dakes sa tattao. Uy, anda pagpilya na papanan. Langit o na impyerno. Anda nga tamat mang pili iti impyerno a papanan kagawad. Ada, nagitay ngayon sana maumumang agar aramid iti dakes. Dagi dya iti desidido ang mapanto iti impyerno. Ay, hanyan di sekretarya. Itay naumang agis istorya, pimanaw latan. Mapanla ka no bit aglaba. Ayan. Mayat met ko man, no, makapagtalin na idmot diti opisina ti barangay. Oray hapde lang. Ano nang itinas ka nalupasin na trabaho dito? Siya akong ti maturturan. No dakila tapaaramid ni nga tuganga ka chairman. Ay, nataw-tawon sa plano ka pa nagsurat iti istorya. Ay,
Balagip ko di parang istorya ni Ethel tayo. Nagkanta-kanta. Sa di ko, nag-istoryan. Mayat mutkit di topi ko na, may papanit tinasanto na bambanag. Damot basit pagimbagan, lagi din bagbagana. Ala pagsasarakan kalpasanti papatay. Ano ada matay? Kunan tunay tayo mangipek sa itiladingit na. Till we met again. Kunada. Uy. Dapat lagi tayo kanta iti simpanan na pauluan iti kasta. Ay na. Makapagsasarak tumod lang tayo dyan. Tayo agaam mo. Kas kumakanang iti sa nga pamilya di tidaga. Sang kamay sadan tumot lang ata, di Gloria. Uno, iti impirno. Kas kumakada kami, kada katuganga. Kadwa amin tumot lang ata, ida, iti Gloria. Kaslamat kan ibang bagak na impirno to, titurungan da. Ay, tila mapampanunot ko. Nagyay tumot kami na sekretarya. Ay, sabali man ti mga apayaw kanya ko. Ne, anya natin nagindak. Tantani sa anak ama kagaraw iti kailit na. Sapay, kahon, tay ayan ka. Nakalungunak. Ay, pansyang. Adak yung nagtipansyang. Kasano pa yung makarwarak dito yan? Nakarwarak iti pansyang nga uray saan analukatan. Naglaing akaw. Nini, kampusan to dito ayan kaw. Nataya kaw. Kat may saaklangan nakararwa. Ano ti makitak nagpaglapag na. Saan damot na magbag na? Agtatapaw dan sa amin. Uray siya kumay. Siya kumarik na ti panagdiso dagiti dapan ko iti daga. Natayak atalagaan. Ay, si kararwa akaw. Ay, sa pulag ni Rosa. Hoy! Adak, akararwa. Oy kamay, ay, akin kararwa nga talita kunang lano asino amang huhoy kanya. Kararwa kamutan. Anya agad ti panagkita mong kanya ka. Mayat day tabhado. Kas kalamanganap iti bunyag. Kat sika. Oh. Kas na sika mo, dahil di makikita ka nakaasiw iti kuribot ang mangipukpuk ka iti. Bote landok, kaldero alonsok. Imbagamon. Siyak dayjay. Ket agyamanak tapi nataydak. Anya? Asino tinang pataykin ka? Manibrong dagijay. Baliktad ka mo. Kaya't mo tinatay. Wala. Nagnamay to pa'y tibiyag kong. Kita awan problema kon. Pagan ano pa iti agbambanog nga agpukka-pukkaw dita.
Panggapwak paingay ti agas si asiw iti kuribot. Hanap no iti botelya kas kada kaldero aluso. Wala niya. Kas matlakin ka ah. Isigaw laki ni kastuyan. Umay ka. Intakit din makipiesta. Anya? Apay di mamaw. Kat no piyesta tayo ita. Pintan. Nene. Napanan. Surutak. Barang makitak daro sa ijay. Mayat, piyesta talagan. Mapaingay, asan ko ang makita na sufeng? Ni Rosa, kendumeng. Ay, apon na panandangatan. Apaw. Hi! Hay kamit. Sino mo't nga tada ito? Kung namlan na yaw awan na may kikasar. Sa dino ti panganakam iti kasar, Ay, kat siya ka. Ayan tinubyo amang ikasar king ka. de tangaruti sang sangitak nga daduma. Napukaw tinupyo. Anya, pinanawan na ka? Daka mo. Naglanggungan no pinanawan na ka. Di pa'y nalnal pasti kasaryaw. Di na kinailalaan day taalapsat mo? Daka mo. Ay, may samot day ito ngagsapsapon. Si Kangay. Mangikasar ka kadi? Wenno mga nagkaiti kasar? Ay, awan ka dagita. Politiko ka kadi amapan makisesyon? Ne. Amokon. Mapan ka nga taag kampanyan. Panagbubutos manen. Unaya. Sayang tibutos ko ije manok ko para pangulo. Natayak mo tayo. Ay, sus. Problema ay tayo ipapatay mo. Makabutos tayo, uri na tayon. Anya. Uri kita, adon to tipada tayon anatay nga agbutos. Nanang! Nanang, imbag mata nakita kayon! Ay, anak ko. Rosa, kung naklano saan ka na makita. Ni tatangay! Diyan ka mo. Ngam sana ka mas dawan, no apay asaan ko ang nakita, edi nakariinga. Anya! Amumutin ni tatang mau, marmara pukaw. Kun ang mga noda sinapol na kailiw na makita. Da kayo umot. Ay, sana ka mas dawan, Rosa. Kundi nakmot pagananon kat ni tatang mau. Isasaan ko na sa pulan. Masiguradok mo't pinanawan na kaun. Nanang! Si kaano sa pulan pa eh. Baglakan ka ata kaya't nakangata makita. Sa pulan tayo Ay, ano si ka kaya't nakangata makita. Ang mga no si kalaang ti sa pulan na. Ngam no Jack, ni nakpagan-anon, iso nga ingkan. Sa pulam ta dituyak laang. Nabanuga kaon. So nga ginanaak mo. Rosa. Anang. Ay, Dumeng! Yung masarakan kayo. Sinapsapol na kami. Oy. Ngam ay tang. Sa pulan tayo. Saan daw nagkuyog kininanang? Da kailatan ti mang sapol, tano kadwadak, sigurado asaan nga agpakita. Agkukuyog tayo Tano makita tayo. Awanan ti problema. Tagkukuyog tayo na makipiesta. Ay, Madini nanang. Anya. ay, da kailatan. Makipagsapol kakit din. Ay, saanan, alaing kayaon. Nasaya at kadwaam ni nanang dito'y Rosa. Saklap ng timang sapol ka ni tatang. Sige, saan kami apumanaw ditoy? Urayan da kayo.
Siguraduam nga agsubli ka kaduam ni tatang, ha? Uy, Sigurado ka? Adi na kainggagara a pinanawan tinubyaw mi simbaan a pagkasaran nyo ko ma? Saan nga rod asimmangpet? Jak na uray ijay. Inindyan na ka, kasta? Una. Saan nga rod adimtang ijay simbahan na pagkasaran mi? Imbag ta, nagginginan. Narba jay simbahan. May sa akon kadagiti na tayo ijay. Kasta? Isa pampanunutag matlaang. Nurumbang abiro ko pa'y winu sa anon. Amumat siguro ti ayan ti balayda. Ay, sa pulim ijay Sa anon? Anta ka matan. Isukat mo din nobyam kanyak. Magbalin mat. Agbalin ka na, dadik. Ay nang, aging kakadikan patay. Adda kastoy. Apay akit kita, anak matlatan. Di kan sapay makasaon. Ako anya jay kinunam. Agbalin akon adadayim. Wan daddy lang Saan sugar daddy? Mayat ka? itay pangagsaw-sawarak. Ngam saan ko makita ni katuganga kagustay. Adun tinakitak at aga nagbugsutan dito. Ngam kunada mo, tasanda nakikita ni katuganga. Adun mo timang sapsapol kan kwa na, tanda ka no papirmaan da. Ay. Aging ganit di kampusan tao. Chairman palangatan ni katuganga. Kalata kasla pimig sa tiangay. Kasla iturong nak iti papanak. Apay nga? Papanakon nga. Mayangin ak matay. Papanak nga tan. Ano ti malabasak? Buy-buyahan da kong. Domeng! Ditoy! Umay ka ditoy! Dayjay ni katugangak. Mayat. Iturong nak ijayan ti angin. Himbag da nakita ka. Sapsapulan kayo. Kasta aya. Ayan ni Rosa ngay. Nagbati ijayan ni nanang. Tatang. Anda ko madamagag. Anya dayta. Apay akita nakakasla agamak kang agdamag. Agpaiso aya, pinanawan nyo ni nanang. Gapunta saan nyo na kayat akadwa. Nagkura. Ni nanang. Iso asaan da aking muyog kanyak. Talaga asaan na kayat ni nanang kimakipagsapol ka na kayo. Ta sigurado asaan kayo kanong agpakita no kadwa may. Aniyan. Kunana pa Daddy! Adakan. Daddy? Sino na ito nga agdad-daddy ka na kayo? Ay nasarakak la dita. Isot damo anak kita kidi nakariingak. Anya? Kaslamat makikasar iti dahit asuot na. Pudno, makikasarak ko ma. Saan adimteng ti kakasar ko ijay simbaan. Anya? Ay, tatang. Dahil ta ka di ababay ti gapuna, asaan na kayat ni nanang tagpakita ka na kayo? Ay saan? Yak tupay amo tinagan dayta. Aywan, siyak gayam ni Mickey. Da kayo ngay, anyat na ganyo. Daddy, kunam ko ni katugangak. Di kayo mo't agamam mo. Kaya't po ngamin daddy.
Dakos ka di. Ha? Ay, jak amo ka ni katugangak, adeng. Wah, dadi lang mat. Kaya't mo ti sumurot ka na kami. Uwan Saan kun asapulan jay nobyak panangin yan kanyak? No, di nakpagan anon. At dapay mo't kanyak ajakon pagan ano. Sige, sumurot akon kada kayo. Saan tan na mauray datatang mo kan duming, Rosa? Iso asumurutan ijay mga awis ka data amapan makipista. Nanang, agdua-dua akiti tayo siya tao. Taytan, pagsublin dito ayan tayo. Oh, iso daytang nagpaisaw. Anya, intayo magipesta. Bayat ijay. Agsasala tagati atay jay. Dito'y kami lang. Adong urayon may. Saan minsan ang mauray ida? Iso asumurot kami. Saan kami asumurot kan kagod? Ah, Anya gayam di ko namanagan maun. Siyak ni Good. Pahit ti kasilpo, tinagan ko agod. Good fire? Wan, Godak. Isungain tayon. Nalamisan ti puloy ditoy. Ken numalamin kayo. At libre a heater ayan ko. Saan kayo naamalamin? Intahan, Rosa. Saan nanang? Urayan ta da dumeng. Rosa, kanta kami. Ha? Adan na datang kan dumeng nanang. Ada kaduada. Iwan. Gustilo, mi amigo. Agda ka dito'y good fire. Wen, amigo. Eksakto, sangilin kayo ijay teritoryo. Umay kayo. Tatang, asino na iti dugulan. Kasla kagayiman nyo matunay. Adya dugulan ti bagbagam, siga. Ada ngamin dugol itag sumbangir pispis mo. Paset titaer ko dayta. Sumurot kayon kanyak. Agsasarag kayo kadagiti kabaranggayan nyo. Ijay nagbugsutan. Talaga? Wen, intayon. Ay na, makita da kayo gayam ditoy. Na. Taga nagbugsutan samot aming ada ditoy. Dito iti pagsasarakan. Kasta ti kuran ni God. Ken pagsisinaan. Apay kayam ako na mapagsisinaan amigo God. Kaputan o madanon te oras. Maayaman tayo amin. Sino ti mangayab ka da tayo? Ta kayo ba't apay nga interviewon da ka. Awan ngamin ammo me. Di mi ammo no niya ti bagbagam. Iso nga rod nga intayon ijay teritoryo. Siya kunti mga yab ka na kayo. Daddy! Una akon! Ay ayaban takon! Ha? Di nagkuna adadi na kayo datang. Ang hirja man kipkipin kan kuana. Maawata kaon. Dua ari daw ti makitkita dito. Naglawag ari daw di turungunda. Nasip ngat ari daw jay maysa. Umay kayo na intayo. Ha? Iturong na kami iya ayan tinasip nga tari daw. Tatang, ni taning na iti mga ayab ka na tayo. Ay saan? Saan kami asumurot king kataning? Saan? Daywan na kami. Daywan na kami. Daywan na. Allah kagawad. Napatibat kayo? Saan?
Nabatibat kayo lakit ni kagawad. Mayat di sa sanggiran nyo, di tatugaw yo. Nakaturog kayo na danon ko, kagawad. Anya, Jesus, kabahapain pa yan.